Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja óilde 18 tarík Januari 2025. Toi onorar muntu de asé kessú hóbor loiyóre Arkanor, ar kessú de asé Arkan Rohingya Salvation Army ye yar age gella hailla endilla aijja dekkíl de hóbor loiyóre kessú házir óiyum. Toi foila sátor mazé beci ferecani añárar Rohingya koum. Ferecani de asé bordac gorí no fare de endilla ferecani. Endilla musibot añárar Rohingya koumor uottú guzorer. Arkanot, ya Bangladecot, zeçé asé éçe eriya. Toi éçe uore aró de asé, ziín Rohingyar Kiristan boinna de asé ya, ítara de asé beca beci ferecani hoité, beca beci ferecani der Rohingya koumore, ar duniyare uddá. Toi foila sátor mazé ziín Bangladecor mazé Rohingyar bodkismoti, ziín Rohingyar mazé hodún Kiristan thiañlla buli boinne, iíne de asé duniyar honó Kiristane no gore de ham iín uddá ítara gore. Foila sátor mazé añárar nobire galali goredde. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ziba Michel Hamid buli hoóite. Endilla aró dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorer kemor mazé Kiristan iíne, Rohingyar mazé Kiristan boinna de eriya. Toi ítara aró ki gorer? Ítara nize mane hosúri goríyore, ziín 45 right buli hoiyóre asé, ítarare aró bisar diye. Rohingyar Kiristan únore de asé fáñci dibolla tuar buli hoiyóre, postar ekkán banaiyóre, zúta, yián de asé 45 right or ata, Twitteror mazé tulaiyóre, yíaye propaganda gorer. Hoóde Rohingyar Kiristan ziín asé kemor mazé, ítarattú bosór yiánor mazé beci ferecanir sáte zindigi gorá forer. Ítarare fáñci dibolla tuar. Te endilla hoiyóre aró ulda propaganda Rohingyar fiçor uore tuli der. Goredde hone ziín Rohingyar borbadi hodún asé, Kiristan boinne de thiañlla. Nosol fonti óiye hone óibo iín, zindigit foila bar fúnidde eriya aijja kemor mazé. Toi duniyar honó Kiristan uddá no gore añárar nobire galali. Aijja Rohingyar mazé hodún zerbadi boinne de Kiristan, une galali gorer. Yiánor mazé hoitó saidde afsosor sáte honó Rohingyaye iínor babote abas no tuler. Kintu macállah añárar beca beci mastor báiyainde 45 right e ziyán niki tuille Kiristanor ulda bisar, yiánor mazé de asé sobutor sáte beca beci añárar mastor báiyainde juab ókkol diye. Toi yiánor mazé cúkuriya. Kintu añárar honó ziín Rohingyar activity goredde asé, ítara iín dekíleyó no deké fán gorí táker. Kiyá dor? Ítara zodi iínor ulda zodi abas tulédde óile ítarar beton bon ói zaiboi, ítarar fuzzi yián soli firi no faribó. Ar ítarar activity gorá bon ói zaiboi goi. Toi yiánor dore de asé ítara tuli no farer. Saf gorí dehá zar. Toi ar yiánor mazé de asé ekkán añárar Twitteror mazé ARSA Freedom Soldiers buli hoi ekkán asé, zibattú ekkán juab diye. Hóde Rohingya Kiristan iín hóde kemor mazé tákiyóre, hóde ziíne goloti gorer, zuúne de asé koumore fúrai feler, genocide goredde, ziba Buddhist terrorist group e asé, ítarare de asé support gorer, hone Rohingyar Kiristan une. Hóde ítarar fúañti hóde aró ki gorer, sáat der. Ziín niki hóde Rohingyar Kiristan ókkole golot gorer, ítarar zimma hóde ítarattú luwa foribó. Hóde ítara ziín Rohingyar Kiristan ókkol Bangladecor kemor mazé Kiristan boinne de asé, Allah cúkuriya hóde, ítara hóde duniyair muúntu hóde ki gorí di feler, ítarar hákikot ziyán asé, yían hóde zahér gorí di feler. Yían hóde cúkuriya. Toi iín kiyólla lekédde mor báiyain, abar de asé onora thani báwa. Kiristanore kiyólla attack gorer, Rohingyar Kiristanore, en hoiyóre de asé hodúne sarak dóraiyóre de asé giya tuaibá, goloti tuaibá. Toi yíanor mazé onoráre yían dahái didde, Rohingyar Kiristan une post, Twitteror mazé lekí, Facebookor mazé lekí, Mog bagire cúkuriya zanar. Kiristanor dórmore de asé azadir sáte Bormar mazé goittó dedde bóle Mog bagiye. Kiristanore Mog bagiye support goredde yíanor mazé cúkuriya zanar. E Ruáingar kiristan zun asé une Bangladecór kemot tákiyore Mog bagilla dua gorér, post lekíyore. Endilla Mog bagiye azadi zoldi faibolla ítara dua gorér. Ítarare duniyaire sapot goittó hoór Mog bagire. Hoódde hone Ruáingar kiristan une. Te etolla abar goloti tuaibolla boi táikko de unore golotir age zin kiristan ókkole hosúri gorér, íine tuáñrare dahái diya. Aró añárar nobire yó galali gorér, hone Ruáingar kiristan boinne de une, ítarar post onorar muúntu tuli diye cúndor gorí saiyó. Endilla aró lekér ARSAr torfóttu, yar age leikké, ziín niki Mog bagiye hodún pablik maijjé, hodún maiyafuaindóre rep goijjé, endilla NUG ye hodún maijjé, endilla NLD ye hodún maijjé, hodún rep goijjé, hín de asé ítara ekkán de asé postar banaiyóre cúndor gorí postor mazé tuli diyé. Te endilla de asé, ítara arekkán de asé, ziín niki añárar Ruáingar ektivist buzíbolla hoó gorér deri báñgi súriyóre. Ziín Ruáingar ektivist ókkol asé, hás gorí ítara buzá zar deriya, ítarar icára mutabek. Ziín NUG odde NLD sapotar ókkol asó, ítaralla leikké de endilla buzá no táiyer. Hóde Bormár mazé Ruáinga koumoré jenosaid goijjé de 2017 mazé, éttor mazé hókumot hon accíl, NLD hóde íba accíl. Hóde e thaimor mazé zulúm gorédde ottór mazé yó, jenosaid gorédde ottór mazé yó, thaim ibár mazé hon hóde zendilla óibou NUG hóde íba ana no failé yó. Te matta tuáñra hondilla buzí faror. Hódiya tuáñra ziyán niki zulúm gorór buli hoór, zulúm hone gorédde har uore tulí diba. Kintu hóde militeri hóde íba hátiyar soladde, ítara sirif maredde, ítara honó mani hókumot ne militeri hóde íba. Hóde añára post yián lekídde, ítaralla buli, ziín niki ítara sapot goróiya ókkol asé, NUG odde NLD r. Ítarar hóde yián dekíyore hóde dil báñgi zaiboi. Endilla mikká gorí hoitó sar deriya. Te endilla aró lekér. Endilla arekkán de asé, Bormár hóbor uri aiccé, Bormár torfóttu. Gella ailla 17 taríkor din 9 baze beinna ariya. Ziyán niki Saitwe asé, Aikkaf. Yiánor mazé Mog bagi ókkole beca beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loiyóre hámla ókkol gorér. Te endilla ítara ei zuab der. Te endilla aró bout hóbor ókkol uri aiccé. Aikkafor mazé endilla gura garat asé, endilla gáñthi ókkol ehón Mog bagir óiye hoódde endilla mikká fúna zar. Toi mor báiyain, boi no táikko, onoráre hár thaimot hoi, Ruáingga koumor namor mazé de asé fathi bañdí, onorá zaiyum zaiyum mocuwara goríba, waz goríba, mehfil goríba, dhoóñr dhoóñr de asé guzoriba, postar loiba, añára zan diyum, añára mal diyum, hoi kemot guzoriba, engori engori boi táile noóibo. Añárar maa boinain ókkol ziín baki basi fúri aiccíl, ziín de asé bilkúl fosón no goré de, hátiyar dóijja fathi de, zibá niki hás gorí añárar elakai Busidong ziyán niki asé, eriyar maincé hátiyar dóriyóre hók lodi iyanore íkkar maincé bilkúl fosón no goré. Ítara beci fosón goré de añárar elakar maincé, Busidongor elakar Mog bagi hóde íbare. Ítarare beci biccác goré. Zaga yíanor mazé endilla gorí biccác goré de baujud yó de asé aziya añárar Busidongor elakar manúic beggún foila de asé aiyóre Busidongor atthá báñgor ikká táikke yad asé beggún Ali Hodomor bordaror hañsat, Ali Hodomor bútore, murá bútore, endilla endilla zaga bozagar mazé beggún noriyóre endilla mikká gorí aiyóre zurer. Mura mura, fera fera, endilla zoñle zoñle, endilla farat kessú Bangladecór maincé de asé, giya uzani mas feñça duwa endilla gorí feçar thiañ, Ruáingattú. Ezzonor fisé 10,000 thiañ Bangla thiañ. Iín beggín tahakik gorí hóbor loiyí diya telefón gorí. Garit aní tulí don, mura bútottu niyalai, sirif garit tulí don. 10,000 thiañ Bangla thiañ, matá gona dedde. Tétolla hoitó saidde mor báiyain, añárar hálot bicí hóraf né. Toi dómki di diyóre, uzor di diyóre, zaiyum, zaiyum buli hoiyóre, aziya ettefak óiyoré, koumor muúntu wada diyé dé hotodin óiye, Arkanor zobinot e foijjonto farái faijjó né, zuún age lóti no faró dé, no faró dé, toiyari goródde aziya dase 42, 45 bosór, 50 bosóror. Tuún aijjó Bormar ékule, Arkanor ékule faráiyoré, Mog bagi zibá zalem asé, ítarallói mukabala goríbolla, Arkanor ékule hañitai mari faijjó né, yián koumoré sóbut diyécco. Bicí begairotte hotá. Endilla Ruáingar maa bóinain ókkol Arkanottú aiyóre, gella hailla uggúa maiyafua Rumana buli hoiyóre intarviu dedde. Hóde añár zibá dhoóñr bóin asé íbaré ancto zon Mog bagiye hóde reip goijjé dé. Intarviu diyé dé. Ó mor báiyain, iín fúnile hoilla fáriyoré erai no zargói. Sinta furaddó nuaiyé tuáñrattú. Hóbor ki hoitám tuáñrar muúntu. Afsús mor báiyain, bicí ferecanir hotá. Endilla onorá fúinno, gella háftar mazé giyé dé háfta íba guñçak furus sáb de asé. Arkan Rohingya Salvation Army hóde íbaye becá becí mukabala goijjé Arkanor mazé. Toi yíanor mazé asé ítara ekkán gura mikká gorí post leikké. Hóde e Mog bagi, hóde zaga yíanor mazé beggín gom asé. Hóde tuáñra ziín niki uldha sídha goríyoré, áñsa misa zútha goríyoré, ziín dake, ziín niki hóde tuáñrar mainor mazé twist set goijjó, main set goijjó, dilor mazé ziyán niki, mani sópnor mazé ziyán niki set goijjó de asé Arkanoré dec banaibólla. Hóde yíanor mazé de asé, hóde añára ki gorí, tuáñralla entezar gorídde sirif. Hóde guzori giyé dé háfta íba, hóde hondilla tuáñrar uottú soli giyé dé. Yíanoré de asé, uggúa saá háiyoré cúndor gorí. Hóde duniyair muúntu, koumor muúntu hóde cúndor gorí keén moza óiye dé, keén soillé dé, yían ekká zanai de asé na. Endilla hoiyóre leikké. Toi endilla gella hailla Busidongor elakar mazé Mog bagiye nuwa kanun uggúa niyalai diyé. Ki hoitó gile, hoila sátor mazé Mog bagiye manúic ókkolóre dóri dóri Bangla sim asé de iín loi féler, bon gorí féler, ar de asé mobail lóne hári loi féler. Aró de asé elan gorí diyé de 6 baze óite tuáñra azinna 6 baze óite niyeli no faribá. Baáre niyala gorá gorí no faribá. Yián de asé karfiu hísafe orar di félaiyé. Endilla aró hoiyé de, ere táko de manúic ókkol, tuáñra honómikká zodi endilla zoruri zaa forot de gile tin zonor uore zai no faribá, gari loi zaa forok, yátoba but loi zaa forok, noo loi zaa forok, tin zonor uore zai no faribá. Tin zon dol, tin zonor uore dol ói no faribá. Endilla aró hoiyé de ki, hóde farailla manúic ókkol, zin farat asó, tuáñrattú ekkán farare sairgúa guruf bañdíyoré cánti diya foribó. Ek dhaim mazé 10 zon, 10 zon manúic táa foribó, farare tuáñrar, farare tuáñrattú soi gorá foribó. Yián de asé gella hailla Mog bagir orar. Endilla Mondu elakar mazé Mog bagiye Murung odde Ruáingga dunúare becá beci ítara manúic ókkol, Ruáinggar juan ókkol, 13 bosór óite dóri 50 bosór foijjonto, endilla Murungottúnu 90 hotó zon foijjonto manúic dóriyoré loi giyé goi larair mazé dibolla. Larair mazé ítarar fous banaibólla bola zuri zobordosti goríyoré loi giyé goi de, beci lamba gorí leikké hóbororé. Onoráre añí baiththá baiththá gún zingín hoóidde. Buijjó né mor báiyain? Toi endilla né añárar hálot. Toi endilla aró bout hóbor ókkol asé. Hóbor óde asé, onorár muúntu hoibólla thaim no fai, no hoi, deri ói giyé goi mazorot. Toi Mog bagiye lekédde ebar. Hóde añárar ziín niki Mog zat ókkol asé, ítara de asé ehón era uddi ziyán niki asé, yiánor mazé tái no farer. Larair duara ítarattú hóde niyeli zagói forer, fara sáriyoré oinno mikká zagói forer. Endilla Mog bagiye aró lekédde, Hóde zedin loti niki añára hóde military ókkolore dase statement leki zanai Mog bagiye naingere nileng loiyore dase cang goribolla mamalare, edin óite hóde añárare mara beca beci cúru goijje, beca beci zulum ottasar cúru goijje, beca beci bombari ókkol gora añárar koumor uore, añárar Mog bagir uore cúru goijje military ye. Endilla gella haillar hóbor ziyán niki Saitwe Aikka fase cóor, yíanot dase Wabu fara hóde yíanor mazé military council e beca beci bombari gorér. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, onorare hár thaimor mazé hoóir, warning hísabe, Aikka fase zodi añára honó hól zodi Mondu Busidong Rasidong gorí no fari de óite gile, añárattu muúntu zaiyóre dahá zadde, loribólla, soribólla, fecák goríbolla de ekkán zaga no táibo falla. Endilla obosta añárar uore bári fori zaiboi. Yían onora zeto dóilla Rohingya dase, am group ókkol asó, onora dase, úñciyari hísabe zana diya zadde. Kiyólla mor báiyain hálot loiyóre buzá zadde. Toi dua goijjó mor báiyain, ar keéngorí hoitám, ziín añárar aziya 50 bosóijja guru Bangladecór zominor mazé dase toiyarir mazé aij foijjonto táigiyoi. Te haró hoiyúm. Zune gorát asé, Arkan Rohingya Salvation Army ítara Arkanor zominor mazé gorát táigiyoi goi. Zune dase ede gal marat de koum marar mazé asé, oto gella hailla report, fourur report, RSU ye folana zagat manúic maijje, RSUr fuainde kidnap gorer, RSUr fuainde in gorer. Toi afsus, in beci afsusor hotá. Zodi fuain tuáñrar átor mazé control rai no farot de óite gile, tuáñrare fuain in tuáñrar farir mazé golaite hone hoiye? Tuáñrattu inor insaf gorí fara foribo to. Aziya koum loi wada di baade zodi zogge Arkanot zaiba, Mog maribólla, tuáñra ede Bangladecór kemor mazé hoto dóilla propaganda ókkol goror. Beci afsusor hotá. Honógga party aijjó Arkanor zominot zai faijjó né. Ziba Arkanor zominot asé, iba asé. Hámica kaim daim asé, iba marato asé. Te tuáñra ki goródde? Kiyólla uiththó de? Koumor namot party kiyólla banaiyó de? Koumor fuain ókkolore gunda, cánda kiyólla banai felaiyó de? Beci afsusor hotá mor báiyain. Aziya endilla ferecanir hálotor mazé, endilla dase ocántir hálotor mazé, hóbor uddá sai baade hoitó mone no hoó. Kiyólla añárar koumore añára honó dhaháttu ekkán dase security di no farir, honó dhaháttu ekkán tokiyot di no farir, Arkanor mazé, honó dhahár mazé dase ekkán zagare mariyóre dase añárar koumore sára di no farir. Kiyólla aziya añára dase zar zar gáte te horhora bátor dóilla. Keéngorí fariyum? Añárar koume no dehó dinottú dine fottí din, fottí din Bangladecóre kúla aizar goi de. Ekkuare none borbad, ekkuare añárar decór mazé gura báñge de, dhefa báñge de, endilla obosta none ehón. Ze fate zal mari mari há duwa. Maincé zal mari gile baade dase fiyaijja, dessuwa asé de, iín udda dase mora mas háito za. Iyáyo dase añárar koumor hálot endilla, dhefa báñge duwa. Mog murum samma ziín niki añárar gulami goittó. Añárattu dase soillán kúzi táito, kurbanor din dase atilla zulalla boi táito. Úne dase azi añárar maa boinaindóre rape gorer, añárar maa boinaindóre dase ki nam hoó de tiañ foicá gunári lor, Bangladecóre kúle farale tiañ lor.